Геннади Амиџьбеи Есма Мирцхәлааи рааӡоит хәҩык ахшара. Дара ирҳәоит абылра ианақәшәаз зегьы адгылара шрырҭаз. Гәылрыԥшь араион анапхгара, ҳтәыла аиҳабыра, згәы разу ауаа, агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» уҳәа аганахь аӡәгьы даанымхеит. Жәаҳәарада, иуадаҩуп мгеи-мцарак рыбжьара, унахандеи зегьы нықәццышәаа ианцо, аха адгылара уҭаны даҽазнык ушьапы уанықәдыргылалак, аԥсҭазаарагьы даҽакала уахәаԥшуеит, иҳәоит Геннади. Абри нас, абри аҩыза арыцҳара ҳанақәшәа, зегьы ираҳаит, ари аҩыза агәаҟра ҳаӷоу дақәшәан. Ианраҳа араион ахада абра Даур ҳәа Адгьебиа доуп, ҳаглава, администрациахь дцан маҷарк аа Саид Харазиа иахь. Сразу же на второй день иаразнак ауаа рыман иаан, иахәаԥшын, игәарҭан, в течение 4-5 дней уже у нас дом накрытый был. Абри ацхыраара ҳарҭеит, иҳадгылеит, ахәыҷқәа рацәаҩны ишааз анырба, авулканизациа шәак сыман, уа еилҳарган, уа ҳаҩнан ахәыҷқәеи ҳареи. Фонд «Барақьаҭ» ҳәа иоуп. Сбор ҟарҵан, иҳацхрааит урҭгьы, абри аҩны полностью иаажәбо зегьы дара иаҳзаҟарҵазоуп, нас ҳажәлантәқәа амҷаагьы сбор ҟарҵеит. 10-я школа ахәыҷқәа еизыргеит, ацхыраара бзиан иӷәӷәаны иҟарҵеит. Асҵәҟьа ҳақәгәыӷӡомызт, ирлас нас ҳаҩналап ҳәа. Избанзар, нас уажә иахьатәи аамҭа хәыҷык ицәгьоуп ахныҟәгарагь. Аԥшәма ԥҳәыс Есма иаҳлырбоит лыкҿыҩра, илҳәоит аҳәынҭқарра аҟынтә ирзоужьыз 350 000 мааҭ аԥара ахархәарала аҩны маҭәа шаалхәаз. Иахьа ҳхы ҳахашшаауа ҳаҟам, зда ԥсыхәа ыҟам, аҩны маҭәа ҳамоуп, аԥхьаҟагьы маҷ-маҷ ҳхатәы мчқәа рыла ҳҽеиҿаҳкаалап, лҳәоит лара. Аиҳабыра иҳацхрааз ала, 300 иацны иҳарҭаз ала, иаасхәеит акухниа, аҟәардә астолқәа, ахәыҷқәа ахьеицәоу аспальниақәа ааҳхәеит. Егьыс иҳамаз убарҭ иҳарҭақәаз рыла зегьы-зегьы ааҳхәазоуп. Акомната усҟан иаҳа ихәыҷын, уажәы иацҵан иҟаҳҵеит, акомнатақәа ҩба ацаҳҵеит, акухниа арахь иаҳа иҭбааны, азалгьы иаҳа иҭбааны иҟаҳҵеит. Иҳацхрааз зегьы-зегьы маҭәалоума, ҩыҭәалоума, фатәылоума, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Иахьала исымоуп схәыҷқәа рыфатә ахьаасҭо зегьы, иҳацхрааз рыла. Ас илас ҳаҩналоит ҳәа егьсааӡамызт, ас ацхыраара ҳаҭаны, абас иласны, Новый год ҟалаанӡа ҩымш ҳашагыз абрахь ҳаҩналеит, ахәыҷқәеи ҳареи. Амҷаа рҭаацәараҿы ирҳәоит, иҳаҩсыз ашықәс иара ҳазҭоугьы ишырацәоу абылрақәа, ҳара хырҩа заҳҭо, нас иҳаԥсахып ҳәа ззаҳҳәо, аҩныҟа инеиуа афымца цәаҳәақәа ирхырҟьаны шаҟа рыцҳара ҟалахьоузеи, амаҷ азы хнырҳәышьа змам арыцҳара ду ҟалар алшоит, иҳәоит Геннади. Убыс сҳәар сҭахуп сара, абри аибашьра аалгеижьҭеи нас ауаа ажәытәтәи аҩнқәа ирыҩноуп, электропроводка ҽеим, нас иҟаҳҵоит, ушьҭан иҟаҳҵоит ҳәа абри внимание иаҳҭаӡом, избанзар сара сҿгьы убыс иҟан. Абри зегьы ишахәҭоу, ишақәнаго иҟалар, абри арыцҳарагьы ауаҩы дақәшәаӡом, нас ухы цәухьчароуп, иҟаҵатәу ҟаҵатәуп, агәаҟра, арыцҳара абри аҩыза аситуациа анцәа аӡәгьы дақәимыршәааит. Иахьазы ари аҩнаҿы иахәҭоу аусурақәа зегьы мҩаԥгоуп, иаанхаз амаҷуп, иара уи азгьы аргыларатә маҭәахәқәа аахәаны ишьҭоуп, аҟаҵара иаҿуп. Жәаҳәарада, арыцҳара иақәшәаз аԥхьаҟа мҩак зымбоз аҭаацәара рзы адгылара рыҭан, ԥхьаҟа иназго афондқәа ныҟәо краҵанакуеит. Амҷаа рҭаацәара реиԥш егьырҭ аҭаацәарақәагьы адгылара рызҭахьоу ируакуп агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ». Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.